Politics haibasi karino eikhoina aranba politics tourubana khunnai ama kayam yamna shothahanbage haiba wapham da mityeng thamlaga Manipur gi mapham kayada Eikhoigi Anouba Laang-on gi board haiba mass awareness asi chatharakpani haina Mayol gi General Secretary Laishram James na phongdorakli wapham asi Manipur Youth League Mayol na sinduna Manipur gi tongan ba mapham da chatharakli ba Eikhoigi Anouba Laang-on gi board haiba mass awareness campaign asigi makha chatharakpa waina ngasi Moirang College ta pangthokiba awareness campaign amada magna phongdokibani Moirang College ki block A amasung B gi relief camp ta leiba inmat singna saru yaduna pangthokiba campaign aduda Laishram James na makha tana hai voter amasung mikhal da mai paklaba mihut singna mikhal niyom chumna pangthoki haibadu masa masada fauhanba ngamlaba matamda Mayol na chathariba mass awareness asigi pandam phangle haina logani board matamda road show chakcha haijana ba sel yenba mikhal numita migi mahut sinduna bot thadaba natraga tongan ba aranba pambai amata sizinadana mikhal asi pangthoknabagi pandamda awareness camp asi pangthokpani hainasu mahangna phongdoki campaign aduda wangang loi oina saru yakiba social activist Chandra mangang amasung social scientist Dr. Danavir Laishram na Eikhoigi Anouba Laang-on gi board haiba hiramda wangang ki Bota sel lawdabida saksa haijana bi tawdabi road show na singba rally na singba yawdabi isagi voting rights manghandana bot hadakiba tonganba aranba mahut chilaga bot hadaba masan power da girl culture da bot hadaduna bot karakhiba jing amadi hariba sing adu tawdabida karakhiba sing ani dugi difference to yenga mutungda chumna isana hariba aranba sing tawridaba sing adu tawdana bot hadakibaduna leblakpa mirep karakhiba mirep ni haibi wakhan ama voter duda wakhalon ama piba ngamagadi masi ekhona sinjariba mifam asigi pandam phangle khanjagani aruga bot kariba miyo duna so mahana karak leba board asi ahangna seljen khidaba ahangna tonganba aranba masan power amadi gun power mahut chilga bot thadarak ba mi sungar karakpa haibna chungbi wakhal asi mangkhraga mahakna su tawkhide na khanjarba mikup aduda mai palakpani haibagi value ama piba ngamagadi hariba khoi gi thamjariba pandam asi phangle haina khanjagani haina thamjage